Билбэппин дьэ хантан барарын биллэр. Айка туттаран миһи. Арҕаа Истэ туттаран. Нен понятия Чөкчө туттаран. Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһиги бу Утум педагогическай үлэ ветераннарын түмсүүтэ оскуола коллективын кытта, администрациятын кытта кэлэн көрсө олоробут. Бары билэрбит курдук Утум түмсүү үлэлээбиппит ыраатта, 10 сыл буолла. Биһиги дойду сурахтаах алаас ааттаах диэн бырайыагынан үлэлиибит уонна ол чэрчитинэн Үтүө ааттар диэн биэриилэри ыытааччыбыт. Онон бүгүн биһиги үтүө ааттарга убаастыыр учууталбыт Жемусов Дмитрий Степанович туһунан кэпсэтиэхпит. Дмитрий Степанович методист учуутал, Саха Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы фонда стипендиата, Таатта улууһун уонна Октябрьскай нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо, учууталлар учууталлара, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, педагогическай үлэ уонна тыыл бэтэрээнэ. Дмитрий Степанович 1931 сыллаахха тохсунньу сүүрбэ алта күнүгэр Дьиэбэгэнээ төрөөбүтэ, ол аата кини бу сүүрбэ алтыс дьыалаҕа 90 сааһын туолар, ол иһин биһиги бүгүн бу кини туһунан истиҥ иһирэх ахтыылары истээрибит кэлэн олоробут. Кини Степан Дмитриевич уонна Люкерия Михайловна Жемусова Хабытина дьиэ кэргэттэригэр иккис оҕонон төрөөбүтэ. Ийэтэ Сиэллээхтэн төрүттээх, Сиэллээхтэр Хабытыннар кыыстара, үрдээх үлэһит, удьуор, түргэн-тарҕан туттуулаах, ыраас хаһаайка этэ диэн ахталлар. Аҕата Дьиэбэгэнэ Күүрсээн аҕа ууһуттан төрүттээх Дмитрий, Степан Дмитриевич Жеусов диэн буолар. Бу күлсэн Дьоҕус арамаан диэн ревизскэй сказкаҕа киирбитинэн Дьоҕус арамаан диэн ааттаах. Бу Дьоҕус арамаан үс уоллаах эбит, Сэбирэй арамаан диэн, Николай диэн уонна Дмитрий диэн. Бу Дмитрий диэн уолуттан дьэ бу Ньукулай диэн уолуттан бу Дмитрий Степановичтаах төрдүлэрэ уустара саҕаламмыт. Аҕата Степан Дмитриевич сүрдээх сорсуннаах булчут, бастыҥ үлэһит, манна Дьоҕуһап күүһэ холкуоска, онтон Сталин холкуоска, онтон Ленин холкуоска биллэр от охсооччу, илиинэн от охсор куоталаһыы ыыталлар эбит. Ону кини бу Таатта оройуонугар эрэ буолбакка республикаҕа кытта бастаан бастыҥ отчут диэн аат ылбыт эбит. Уонна сорсуннаах булчут буолан, элбэх дьэ тайҕаны, тыаны кэһэн, бу аймахтарын барытын улаатыннарбыт. Ол курдук бииргэ төрөөбүттэрэ сэттэ быраат, ийэлэрэ аҕалара эрдэ өлөннөр, бу кинилэр Дмитрий Степановичтаах аҕалара Степан Дмитриевич кинилэри улаатыннарбыт. Уонна бэйэтин оҕолорун сэттэ оҕону эмиэ улаатыннаран барыларын үөрэттэрэн, икки көлүөнэ дьоҕуһаптары киһи гыммыта диэн ахталлар. Бу Жемусовтар олох оҕо эрдэхтэриттэн үөрэххэ тардыһыылаахтар. Ол курдук бу Степан Дмитриевич бииргэ төрөөбүт дьоҕуһаптара холобура Гаврил байыаннай прокурор, Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, кэнники төһө даҕаны соҕуруу олохсуйдар бу Чөркөөҕүн кытта дьонун кытта сибээһин быспат, Чөркөөх оскуолатыгар ыыппыт ахтыыта кытта баар. Иннокентий диэн быраата эмиэ советскай партийнай оскуоланы бүтэрбит, дьиэбэринэ бастакы сэбиэтэ. Онтон Федор диэн быраата эмиэ улахан үөрэхтээх советскай партийнай үлэһит, райкомҥа Таатта райкомугар кытта секретарынан үлэлиэччибит. Онон ити курдук үөрэхтээхтэртэн тардыһан бу кэнники дьоҕуһаптар ол аата Степан Дмитриевич оҕолоро эмиэ бары үөрэхтэнэн тахсалларыгар аҕалара улахан болҕомтотун уурар эбит. Онтон бу Степан Дмитриевич бэйэтэ отуччатыгар кэргэннэммитэ дииллэр уонна сэттэ оҕолонон барыларын дьэ үөрэттэрэн, ийэлэринээн Гликерия Михайловналыын Чөркөөххө, нэһилиэккэ, Таатта улууһугар республикаҕа биллэр-көстөр дьону иитэн үөрэтэн таһаарбыттара. Ол курдук үс уолаттары үһүөн үтүөлээх үлэһиттэр. Биһиги бүгүн Дмитрий Степанович олоҕун, үлэтин-хамнаһын туһунан кэпсэтиэхпит. Дмитрий Степанович кыра эрдэҕиттэн үөрэххэ олох тардыһыылаах, 1944 сыллаахха Сиэллээххэ ийэтин дойдутугар, эһэтигэр, эбэтигэр олорон начальнай оскуолаҕа үөрэнэ киирбит. Онтон Аҕа дойду сэриитэ уонна саҕаланан, Чөркөөххө кэлэн, дьоно Дьиэбэгэнэттэн тахсан үс оҕолоро үөрэнэр буолан, манна олорон биир-икки ыал оҕолорун үөрэттэрбиттэр, онтон эмиэ оҕолорун иитээри төттөрү Дьиэбэгэнэлэригэр көһөн олорбуттар. Онон ыаллары ыалга ыалланан, мин дьукаахтаһаммын бу Чөркөөх сэттэ кылаастаах оскуолатын бүтэрбитим диэн бэйэтэ ахтар. Уонна сэттэ кылаастаах оскуоланы бүтэрээт, Ытык Күөлгэ эрэ орто оскуола баар этэ. Онно баран үөрэнэн Ытык Күөл орто оскуолатын бүтэрбит. Онно орто оскуоланы бүтэрэн баран олох үөрэххэ тардыылаах мин хайаан да үлэһит буолуохтаахпын, бырааттарбын, дьоннорбун иитиэхтээхпин диэн куоракка Дьокуускайдааҕы педагогическай институкка үөрэххэ киирбит. Онно баралларыгар урут тыа дьоно холкуостаахтар үптэрэ-харчылара суох буолан, аҕата дьонтон харчы көрдөспүт, онно мин аҕам Федор Еремеевич Филатов үс мөһөөҕү биэрбитин, онно киирэммин онон аһаан таҥнан мин манна студент буолбутум, онно уопсайга олорбутум диэн Дмитрий Степанович үйэтин тухары махтанан ахтар этэ. Ону эдьиийим Акулина Федоровна эмиэ кинини кытта онно тэҥҥэ педагогическай институкка үөрэнэ киирбит. Онон бу кинилэр студенческай хаастары бииргэ ааһан кэнникээҥҥэ тиийэ үрдээх доҕордуулар этэ уонна хайдах курдук эрэйдэнэн онно үөрэммиттэрин, айанныылларын туһунан кэпсииллэр этэ. Онтон Дмитрий Степанович ити педагогическай институту бүтэрэн баран маннай Тааттаҕа учууталлыы кэлэн, кэлэн Уолба оскуолатыгар, сэттэ кылаастаах оскуолатыгар үлэлээбит. Онтон онно үлэлээн баран Чөркөөх оскуолатыгар кэлэн үлэлээбит. Чөркөөх оскуолатыгар 2 сыл үлэлээн баран үөрэхпин хайаан да мин үрдэтиниэхтээхпин диэн Дьокуускайга эмиэ үөрэххэ барбыт. Ол барбытыгар бу ситэтэ суох үрдүк үөрэхтээх киһини иккистээн хаҥаттан экзамен туттаран киирэҕин диэбиттэрин иһин, онтон олуттаран кини министерствоҕа сылдьан Томпоҕо анаттаран баран аан маҥнай интернат оскуолаҕа үлэлээбит, онтон Кириэс Халдьаайыга 2972 сылга дылы үлэлээбит. Бу үлэлээбит кэмин сүрдээх үчүгэйдик ахтар уонна Кириэс Халдьаайыга үөрэппит оҕолоро кинини бу олох бүтэһик кэмигэр сылларыгар тиийэ өйдүүллэр этэ, сибээстэһэллэр этэ уонна онно үөрэппит оҕолоруттан биллэр-көстөр суруйааччылар, учуонайдар тахсыбыттара. Ол курдук Егор Михаил Старостиннар, Александр Егор Степановтар, Николай Ефимов, Михаил Охлопков, Василий Дарбасов, Егор, Егор Неймохов онтон да ылыттар. Бу миэхэ бу Егор Старостин уонна Егор Неймохов бу кинигэлэрин ыыттылар дии-дии биһи Дмитрий Степановичка үрдээн бакта сылдьар этибит. Наар билсэр, наар маннык кэпсэтэр, тиийэр этибит. Онно дьэ оҕолорун ыыппыт кинигэлэрин, оҕолорун кини туһунан туох диэн уруйбуттарын, бэлэхтэрин олох үөрэ-көтө кэпсиир этэ. Онтон 1972 сылтан бу Чөркөөхөр дойдутугар кэлэн, кэргэнин, оҕотун илдьэ кэлэн үлэтин сүрдээх айымньылаахтык аҕалаабыта. 72 сылтан 2006 сылга Чөркөөх орто оскуолатыгар үлэлээбитэ. Уонна бу үлэлээбит сылларыгар кини Чөркөөх оскуолатыгар улахан биллэр-көстөр суолу-ииһи хаалларбыта. Ол курдук кини үлэлээбит сылларыгар национальнай оскуола концепцията олоххо киирбитэ. Дьэ, манна Дмитрий Степанович олох арыллан туран олох айымньылаахтык үлэлээбитэ. Мин ол кэмҥэ завучтуур буоламмын, холобура, кини хайдах үлэлээбитин, хайдах бу национальнай оскуола концепциятын олоххо киллэрбитин, бары оскуола үлэһиттэрэ онно турунан үлэлээбиппитин олох үчүгэйдик өйдүүбүн. Уонна ити кэмҥэ биһи оскуолабыт эксперимеҥҥэ киирэн школа-лаборатория Россия киэнэ буолбута. Онно эмиэ баран кэлэн үлэлэһэрбитигэр, манна үлэлииргэ Дмитрий Степанович сүрдээх барыбытыгар сүбэһиппит, холобурга сылдьар үлэһиппит этэ. Манна үлэлиир кэммитигэр биһиги школа-лаборатория буоларын быһыытынан үөрэтии, саха оҕотун үөрэтии ньыматын көрдөөһүн технологияларын үөрэтиинэн оскуола дьарыктаммыта. Хас биирдии учуутал бэйэтин предметигэр сөп түбэһиннэрэн, бу саха оҕотун хайдах үөрэтэргэ, олохтоох материалы туттарга бары программа оҥорбуппут предметтэринэн холобура биһи нуучча тыллара эмиэ холобура дифференциация обучение и воспитание диэҥҥэ хас биирдиибит үлэлээммит биһи холобура нуучча тыллара Надежда Павловна Ильямма Хрисантовна буоламмыт итиннэ пособие кинигэ таһаарбыппыт. Ити курдук атын методическай объединениелар эмиэ бары кинигэ таһааран ити кэмнээҕи үлэҕэ Чөркөөх оскуолата кырдьык биллэр-көстөр улахан үлэни ыыппыттара. Манна Дмитрий Степанович мин бэлиэтээн этиэхпин наада, олох улахан баай базалаах саха тылын уонна литературатын кабинетын арыйбыта. Бу кабинет республика тиийэ аатырбыта. Манна үрдээх элбэх учутал дидактическай материала, урук отто бэчээттиир руок барытын илиитинэн оҥорон этибит карточка боҕо арааһынай планшеттар боҕо, хас биирдии уруйааччынан папка боҕо. Уонна хаамай үчүгэйэ кини хас биирдии оҕотугар айымньы папката. Үөрэнээччи айар папката диэн оҥорор этэ. Ол папкаҕа бу оҕо оҥорбут, суруйбут суруйуулара, хоһоонноро, кэпсээннэрэ барыта. киирэн дьаарыстанан тураллар этэ. Уонна бэйэтэ дьиэтээҕи библиотекатыттан саҕалаан, оскуола библиотекатыттан туох баар суруйааччылар, классик суруйааччылар уонна оҥорбут паапкалара барыта кэчигирэһэн тураллар. Туох үрдээх баай туохтаах материаллаах. Уонна ордук эпифильм иин диэн боҕотун оҥорор этибит, диафильм боҕотун мунньар этибит. Дьаһаамай баай материаллаах кабинет киининэн буолар этэ. Оскуола да иһинэн улууска даҕаны көрөргө республикаҕа тиийэ кини кабинета бастаабыта. Онуттан биир улахан үлэтинэн Ойуунускай ааҕыларын бу Екатерина Петровна Чехордуналыын хаҕылаабыттара. Манна бу биһи оскуолабытыгар ыытан баран, онтон салгыы оройуон оҕолорун бырааһынньыгар кубулуйбута, республика киэнэ буолбута. Онно иккилии-үстүү хонук дьэ бу Ойуунускай ааҕылара ыытыллар сиригэр Дмитрий Степанович оҕолорун кус курдук батыһыннаран, онно бэлэмнээбит дьүһүйүүтүнэн кыттарыгар дьэ биһи бары тэҥҥэ сылдьан, тэҥҥэ бэлэмнэһэн, Дмитрий Степанович кытта күлэр-үөрэр аҕай этибит. Онуттан бу Чөркөөх оскуолатын историятын кини икки выпуск саха тылын дириҥэтэн үөрэтэр кылааһы үөрэппитэ. Ол аата холобура бу саха тылыгар чааһа эбиллэр этэ. Холобура мин ити учебный план оҥорорбутугар саха тылыгар хайаан даҕаны эбэммит бу кылааска грамматикатыгар кытта, литературатыгар кытта чааһын эбэр этибит. Уонна урут программа ох буолан бу дириҥэтэн үөрэтэр программалары Дмитрий Степанович бэйэтэ оҥорон, ону көмүскээн, бу программалар холобура республикаҕа тарҕаммыттара. Олус элбэх семинардар, курстар, аһаҕас уруоктар, нэдиэлэлэр барыта бу Дмитрий Степанович салалтатынан ыытыллаллар этэ. Урукку кэмҥэ дьэ школа лабораторияда буоларбыт быһыытынан уруок араас көрүҥүн ыытарга үлэлэһэр этибит. Онно холобура Дмитрий Степанович ыытар уруоктарын билигин аҕыннахпына холобура ити программаларыгар киллэрэн туран кини лекция уруогу, семинар уруогу, концерт уруогу, диспут уруогу, экскурсия, библиотечнай уруоктары, кэнсиэр уруогар тиийэ уонна сүрдээх үчүгэйдик сиэр-майгы темаларыгар ыытар этэ, өс хоһоонноругар наһаа күүскэ үлэлиир этэ, өс хоһооннорун бэйэтин таһынан оҕолорунан мустаран Москвадан үлэлии сылдьан кинигэ таһаарбыта. Манна хас биирдиибитигэр бу уруйан кинигэлэрин, мантан саҕалаан таһаарбыт кинигэлэрин барытын бу бэлэхтээбит, бэйэтин буочарынан уруйбут кинигэлэрэ бааллар. Уонна бу кинигэҕэ бу өс хоһоонноругар кини республиканскай семинар аһаҕас уруок эмиэ ыыталаабыта. Сиэр-майгы тематыгар ити арыгылааһын, табахтааһын, наркомания, дьоҥҥо, улахан дьоҥҥо сыһыан, саастаах дьоҥҥо сыһыан туһунан аһаҕас уруоктар уонна аһаҕас кэпсэтиилэри сүрдээх үчүгэйдик ыытар этэ. Уонна мин наһаа махтанар ахтабын кини биһиэхэ наставник быһыытынан ханнык Суруйааччылар ханнык биллэр-көстөр Чөркөөх саарыннара бэлиэ аһаастарын этэн, дьэ быйыл уол киһибит диэн оччоҕуна онно үбэлээммит бары үлэлиир, онно мероприятие ыытар этибит, оннуттан иилээн-саҕалаан ыытааччы Дмитрий Степанович буолар этэ. Ону холобура биһи дьиэтигэр элбэхтэ сылдьар буолан көрөр этибит, сүрдээх элбэх материаллаах, наһаа элбэх хаһыаты дьэ кини мунньар, кэнники бу бэйэбит суруйар буоламмыт үйэтитиигэ үлэлиир, утумнар Кинини кытта сибээспит өссө күүһүрбүтэ, ону кини ханнык теманы көрдөһөбүт даҕаны, ыйытабыт даҕаны барытыгар бэлэм материаллардаах буолааччы уонна материалынан көмөлөһөөччү, сүбэлээччи даҕаны. Холобура, Чөркөөх бастакы иккис томнарыгар кини бэйэтин ахтыылара, сэрии кэминээҕи, оскуолатааҕы сыллара, кэнники хайдах үлэһит буолбуттара, ол кэминээҕи оҕолоро ахтыылара, Чөркөөх дьордону сылларга хайдаҕын туһунан суруйбута барыта ити кинигэлэргэ киирэн турар. Оннуттан Дмитрий Степановичка үөрэнээччилэрэ наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһаллар, наһаа кини туһунан үчүгэй иһирэх ахтал ахтыыны ыытааччылар. Киниэхэ тиийдэхпитинэ да, бу дьэ Машам бэлэхтээбитэ, бу кимим Елен бэлэхтээбитэ, бу үөрэнээччим маннык эппитэ диэн барыта киниэхэ баар, барыта кини остуолугар, ыскаабыгар баар буолааччы, көрдөрөөччү, наһаа үөрэн-көтөн кэпсээччи. Ону бу күннэргэ биһиги Дмитрий Степанович 90 сааһын туолар диэн ити сибээскэ тахсыбыппытыгар үөрэнээччилэрэ Розалия Петровна Докторова ахтыыттан миэхэ холобура бу эмиэ мин начальнай кылааска үөрэппит оҕолорум Анна Григорьевна Винокурова ыытта, Акулина Васильевна Попова ыытта уонна билигин бу Винокуров Геннадий Георгиевичтэн эмиэ манна киниэхэ үөрэммитэ быраатым техническэй наука кандидата кини туһунан наһаа үчүгэйдик наар ахтааччы балар олох истиҥ иһирэх тылларынан учууталларын туһунан ахтыы суруйан ыыттылар. Онуттан биһи биллэн турар ити ахтыны маннык туттуохпут, ханнык суруйууларбытыгар даҕаны, кинигэлэргэ даҕаны киллэрдиэхпит. Ону Дмитрий Степанович хайдах курдук саха тылыгар тапталы кинилэргэ үөскэппитин уонна хаам өһөҕөллөрө бары кини наһаа оҕолор айар үлэлэригэр болҕомто уурар этэ диэн. Толкуйдаах сочинение ыытабын дии диэн аан миэхэ завучка кэпсиирин наһаа өйдүүбүн, оҕолорун дакылааттарын наһаа ахтарар этэ. Онон наһаа үчүгэйэ армияҕа барбыт уолаттар олох истиҥ иһирэх тыллаах уруктары киниэхэ олох сахалыы уруйаллар этэ. Наар бэртэ Георгий Власов уругун ааҕан иһитиннэрэр этэ биһиэхэ. Дьэ кырдьык даҕаны уус-уран тыллаах оҕо киниэхэ үөрэнэн тахсыбыт эбит. Бу билигин бу ааттаталаабыт оҕолорум эмиэ. Онно толкуйдаах суруйуу диэн оттон сочинение рассуждение буоллаҕа дии, эссе оннуктары кини наһаа туттар эбит. Уонна итилэри наһаа холобур аҕалар этэ. Онон холобура мин бу бэйэм этиибэр түмүктээн эттэххэ, улахан опыттаах учууталы, наставнигы, бу учууталлар учууталларын кытта үлэлээбиппит, табаарыстаспыппыт үрдээх биһиэхэ улахан көмөнү оҥорбута. Кырдьык даҕаны ону бэйэтэ түмэн кинигэ таһаартаабыта уонна ол кинигэтин бары хас биирдиибитигэр суруйа-суруйа истин-иһирэх тылларынан бэлэхтээбитэ биһиэхэ олох улахан өйдөбүл буола сылдьар. Онон Дмитрий Степанович туһунан биһиги бу үөрэппит оҕолоро бары, ол иһигэр бииргэ үлэлээбит буолбутум түмсүү учууталлара бары истин, иһирэх тылынан кинини ахтабыт, оннуттан үлэлээн ааспыт сылларын умнубаппыт. Никитий Степанович Иосиф ким буолабын? Дмитрий Степанович бииргэ төрөөбүт быраатабын. Убайым миигиттэн 15 сылаба. Ону биһи 75 күнү тоҕуһунан. Онон күнү миэхэ аҕам курдук оҕо эрдэхпиттэн кини Быкаайа эрдэхпиттэн кини улахан киһи курдук кинини санаан өйдөөн хаалбытым. Дьиэбинээ былыр олорор эрдэхпин 70-тан сыллааҕыта, 70 сыллааҕыта. Улахан күөлгэ балаҕаммыт билинэ турар кэлтэкэтэ. Онно 1931 сыллаахха ити балаҕаҥҥа хаҥас оһох таһыгар Төрөөбүтүм диэн кэпсиир этэ. Убайым 35 сыллааҕы тохсунньу балта күнүгэр. Аҕабыт булчут кыһын таба олорбот дьиэҕэ, ону от киллэрбит үһү. Былыргы дьахтар таҥаһа-саба суох, ону от киллэрбитэ онно оҕоломмут. Былыргы дьахтар буоллаҕына билиҥҥи курдук уоппуска араас диэн суох. Икки хоноот да туран хотону көрбүтүнэн барар. Мин отон 1905 сыллардааҕыны өйдүүбүн. Онно убайым Ытык Күөлгэ улахан кылаастарга үөрэнэр этэ. 1951, 52, 53 сыл. Онно ийэм дьукааҕа Татьяна Хамыровна кэпсэтэллэр. Бүгүн оҕолор түмүктэнэ истэллэр дии. Өктөөп бырааһынньыгар эбэтэр ити Саҥа дьыл. Ону туох буоллаҕай диэн толкуйдуу сатыыбын. Туох түмүктүү түннүктүү диэммин. Онтон киэһэ хараҥаҕа да бүтүннүү көрүө буолбут дьоннор бу маннык тымныыга чоочугураһан киирэллэр, уҥуор-уҥа киирэн да таҥастанан мунньахтаналлар. Ол Байбал Хамыырап диэн кини биир сыл балыс этэ убайбыттан. Дьэ ол кэһиилээх ханар. Сыттык кэмпиэт үчүгэй баҕайы сурааһыннардаах уонна кыра это чааскыҥын аҕалбыт буолар ороҕор. Оччолорго таас үөс күндү. Былыр уох чааскыны үдэһиннии үдэһиннии иһэр этим. Оҕурахтаан улаан үдэһиннээн. Оннук онно былаана 1901 Николаахха Ытык Күөлгэ Оскуола оҕолоро кыттыылаах, эдэр ыччаттар кыттыылаах туох нууччаны экспедиция нууччатын өлөрөннөр айдаан бөҕө буола сылдьыбыттар. Ону дьобу мин истэбин бу кэпсэтэллэр улахан дьоннор. Ити дьыала национализмы туохтуу сылдьыбыта, улахан буруйдана саатааттылар улаханнык баһааҕырдыбыт дьыала. Ону өйдөөн хаалбыппын, тини эмиэ туспа кэпсээн, ону кэпсээбэппин. Онно дьол кэмнэргэ Чөркөөх оскуолатыгар маны Седаевич Иннокентий Баһылайевич диэн киһи дириэктэрдии сылдьан уһуллан хаалар. Кини маны Чөркөөх оҕолоруттан кыттыспыттар быһыылааҕа кэпсээннэриттэн буоллахха. Оннук дьонон. Ити оҕо эрдэхпинэ наһаа үчүгэй убайым дьиэҕэ наһаа бүгүрү. Сайын каникулга кэллэҕинэ оскуола аҕабын кытта оттоһор, дьиэҕэ наар үлэлиир, сүөгэй иитэллэр, иһит-хомуос сууйуу арааһа барыта оттон. Ол былыргы билиҥҥи олох буолбатах, аҕыйах маллаах буолар эбит, утуйар таҥаспыт Аһыыр иһиппит, уонна остуолбутун, олбоспутун тиэрдибит аһайылбыта көһөн хаалабыт. Булуҥ хайаларга. Ону сайылпыт барахан наһаа да үчүгэй буола күп-күөх көҕөрөн-наҕаран, сибэкки бөҕө. Билиҥҥи курдук батараан колья суох, ыллык суох, сүүһэ эрэ буола баар. Ону дьэ, ону дьэ хайылыппыт үһээттэн наһаа элбэх дьэйэн үүнэр этэ буллаарга. Ону дьэ аһайын Түптэ буруота бөҕө, сүгэ бүтэйгэ холкуос пиэрмэтэ баар этэ, тайааркалар кыстыыллар, хайылыыллар. Онно дьэ түмсэннэр хайылык оҕолорун мохсуулууллар киэһэ иннэ тыаһаҕатыгар. Уонна онно оонньууллар, убайым Гаанньа эҥин Хамыра Байбал, Хамыра Боконооһой, Дьоҕуһа Уйбаан, Дьоҕуһап Мэхээлэ, Миндэтиити уолаттар бааллар, чөлгө эдэр уолаттар, кэргэнэ эмэ суох. Онтон тэ биһиги 1905 сыллаах айан холбоһуктааһын буолтугар маны Чоккаахха көһөн таҕыстыбыт Танаҕа. Онно оруону убайым Дмитрий Степанович онус кылааһы бүтэрдэ биэһинчи сыллаах. Ону барар хаччы тэҥинэ туга да суох. Ийэм аҕам Үлэлээбэттэр, кырдьаҕастар, аҕам 1890 сыллаах төрүөх. Ити Ойуунускайтан аҕа саастаах үһү. Ийэм баҕа 1905 сыллаах төрүөх. Онон оччолорго пенсия гинньэн туох да суох. Наа сүүһүнэн иитин олорон, икки ынахпыт үүрэн таһаардыбыт. Танаҕа Дьэрибэй Платов сайылыгар онно кыстаатыбыт. Мөрөнө Спирдоннааҕы кытта айылаатыбына Дьэрибэй оҕонньор үйэ баар этэ, кыыһа баар этэ. Так онно биир Кыһыл Тумус диэн борооскубутун ытык күөлгэ дьоннор ыһыахха өлөрөннө хаччы оҥордулар. Ол хаччыта чэпчэки баай буолбут. Биир тыһыынчаҕа турбут дуу, туохха эрэ турбут быһыылаах диэн истэбин. Этте аастаах улаханы өйдөөбөппүн. Онтон дьэ күһүн ол тэринэн куоракка пединститукка студенныы абитуриенныы бардаҕа. Онно бу Пилатов Петр Еремеевич Полина Федоровна аҕата үс мөһөөҕө биэрэн эбии. Ону наһаа махтана ахтар этэ. Ону Кини кыыһа буола Акулина Федоровна эмиэ онно студенныы, абитуриенныы бардылар. Ол сыл буолан бу ытык күн оскуолатын бүтэрбит, икки-үстүү кылаас бүтэрбит. Параллельно онтон алта оҕо үрдүк үөрэххэ киирбит. Саха тылыгар. Ол Иннокентий Афанасьевич бырдыылын үөрэтэр эбит. Онно наһаа махтанар бу кини үчүгэйдик биһини үөрэтэн биһи үөрэххэ киирдибит диэн. Онон дьэ итинник үөрэххэ киирэн кини устудьуон буолла. Ону кыһын кэпсиир этэ бэйэтэ. Аҕабыт эти бүтэр буолар. Ону ол баһаарга туран эт атыылыыр хаччытыгына буолбут. Рынокка. Ону дьон билэр дьоно кэлэ саһан хаалар. Тубуста. Ол аһыыр хаччы булаар. Куһуок атын. Не диир этэ. Үрдээх көтүмчэктэ устудьуоннуу сырытта оччотооҕу кэмҥэ. Онон икки сыл үөрэнэн пединститут 1955 сыллааҕы бүтэрдэ. Онно бүтэрэн баран кини Уолбаҕа учууталлыы барда. Онно биир сыл үлэлээтэ, Мусугустаахтаан биир үлэлээтэ быһылаата, аҕыйах ыытаннар эдэр кини ханна баҕарар үлэ сылдьан булахта оччотооҕуга. Онтон 57 сыллаахха манна Чөккөөхө кына учууталлаата. Интернакка воспитатель буолла. Сону саха тылын чааһын сү биэрбэтилэр быһылаах этэ. Онно Олорон тоҕо эппитинэн курдук үрдүк үөрэхпинэн салгыы үөрэнэр кыаҕа суох. Оччолорго биһиги кыра оҕолорбут, мин бэһискэ үөрэнэбин. Быраатым иккис кылаас, балтым үһүс кылаас. Онно дьэ ол үс оҕо, онно эдьиийдэрим, убайдарым үлэлии сылдьаллар. Оччолорго харчы суох, барыта үлэ көлүнэн биэрэн, натуранан биэрдэ холкуоска. Күһүн төлөбүрүн. Эт биэрэннэр даҕаны биэрдэ үлэн тугун. төлөбүрүн. Инньэ хаччы наһаа суох киинэ да сылдьар хаччы көстүбэт этэ төрүт, биэс хаччы. Онон дьэ ол биһи убайбыт дьону учууталлаан баран ол Хата да туохтаабатахтар үөрээн намтаан диэннэр чаас биири хоту дойдуга Томпоҕо таас Томпоҕо Тополинай буолан турар дии. Онно баран үс сыл үлэлээбит. Онно дьаһал уустук ыарахан условия үлэлээбиттэр. Кэпсээннэриттэн буолан мин кэпсиэхпин сөп элбэҕи. Табалаах ол барыта эбээннэр дойдулара. Ити билигин Лиэбэдэптээҕин төрөппүттэрин үөрэппит. Ону онтон дьэ ол төттөрү Кириэс Халдьаайы кэлэр. Кэргэн ылан 62 сыл Онтон 72 сылга дьолбоһо Кириэскэ наһаа сүрдүү үлэлээн, элбэх баҕа үчүгэй баҕа үөрэтэн, народнай суруйааччы Егор Неймохов, народнай артыыс Ефим Степанов, суруйааччылар өҥ баҕа тахханда араас партийнай үлэһиттэр Толааһынов Николай Николаевич өҥүн барытын үөрэппит. Онтон Чоккаахха кэлэр 72-гэ уонна бу 2006 сылга дылы Үрдү таһаалаахтык үлэлээн ааста. Кабинет оҥороммут, онно республиканскай семинардарын буолбуттара. Суруйааччылар үбүлүөйдэрин эллэ үбүлүөйүн, Амма Аччыкыйын, Амма Ампа, Өстөкүлээҥин барытын ыытар бэйэтэ дакылаат оҥорор этэ. Ону мен хааска түһэттээннэ харахтара баар буолуохтаахтар дакылаат диэн турара. Онон то Ойуунускай аҕалан тэрийэн ыыппыта буолла, 13 сыллаах онно оскуола иһин ыыппыта, онно миэхэ Ойуунускай портретын оҥотторбута. Ол нөҥүө түһэттээммит оҕолорум кааскалара бааллар, Варламова, Оксана, Аржакова, онон ити Илья Пенягин хаачыскалара бааллар этэ. Онтон дьон өссө диптэн ити ааҕыларбыт республикаҕа тиийэ тарҕандылар. 86 маннай буолбута, онтон Ойуунускай сүүс сааһыгар 90 сылга дэлбэрийбиккэ буолан улахан киэҥ сэҥээриини ылбыта. Онтон убайым бэйэтэ ол наһаа ирдэбиллээх киһи этэ учуутал хас күн аайы уруогар бэлэмнэнэр. Просто араас вырезкалары хаһыаттан көрүө өс хоһооннорун атын курдук дьолуон суттуулара буолар. Хатта онон миэхэ нагляднай оҥоттор өссө уһуйдатар өнниир туора тематическай биэчэрдэр эҥин буолар кылаас чаастыгар мин онно эбэтэр дакылаатын таһыгар суруйабын онно барса үрдээх бээдэ оҥотторор этэ миэхэ көмөлөһүннэрэ миигин наһаа добростуу бэсинэ ис дууһаттан кыһаллан үөрэтэр этэ Төрүт уонна бэйэтэ улахан ирдэбиллээх оҕолоругар эмиэ оннук төһө сымнаҕас күҥҥэ эмиэ ирдээн иһин барытын билиһиннэр хайыы сатыыр учуутал этэ. Мээнэ учуутал мин иһин элбэх учууталлаан элбэх элэтипкэ сылдьыбытым бу биир сыл буолла мин эмиэ учууталлаабытым 72 сылтан Онно кини учууталы көрөр этэ. Итинник үлэһит, итинник наар онтукатын туохтуу сылдьар. Оҕотох буолан ол бу кэнники кырдьыбытын кэннэ пенсия тахыбытын да кэннэ ол наар суруктуулара буолар, хаһыакка статья суруйалара буолар. Өтө дакылаат игин араас туһунан силисиэлдьиэн суруйалара буолар. Онтон дьэ кини сайын каникулга каникулга буолан дьэ оттуубут, моой оттуубут наар үйэбит тухары. Билиҥҥээли оттуубун. Түүдэн сыл быһа сүүһэ көрдүм мен тохтообокко учуталлыы учутал. Онно миэхэ көмө ньыма буолан, аны бэйэтэ биир сүөһүлээх этэ. Ийэтэ баарына Павловтарга көрдөрөн Онно оттоһор буолла. Оту күөдэ охсорго тохур хотуурунан кулаада өрөөр оттуубут, оччолорго от билиҥҥи үүммэт этэ. Кылгас хоро сөрөр, оннук оту таттаран да оттоо. Ону ото дьаха сүөдүн мунньар, адьаха сүөдүн куобардыыр. Уонна дьэ биһиэхэ оннук үс быраат үһүөн оннук хайын айанаар оттуур этибит. Ханна да уокка барар һуох, ханна даҕаны дом отдыха сылдьар һуох оттоон хайыны барыыр этибит. Ону дойдубутугар киирэбит, дьиэбэйнээх киирдэхпитинэ дьэ эмиэ дьэ ол дойдутун туһунан кэпсиир былыргытын кэпсиир. Хайдах улааппытын. Аҕабыт наһаа үлэһит киһи этэ. Соччуннаах булчут боруоста. Сылгы уончаны тайаҕа охторор айанан булар. Аны киэһэ ботун оччолорго чаһыы уох хараҥаҕа киирэр. Бүтүннүү кырыы буолбут киһи. Ити биир аны сылларга. Ону хоонньуттан дьэ кырынаас, солоҥдо, тииҥ ороон таһааран алдьаахха ириэрэ ууран куобах сүгэн кэлбит буолар биэстии алталыы куобаҕа. Тоҥку ырбанан айанан булду туһаҕынан булбатах. Этэ ити мин биэһин биир икки үс сыллааҕынан кэпсиим. 1900. Онно. Наһаа улахан от охсооччу этэ аҕабыт. Күн аайы гаа отун гаа биэһин охсубута. Сайын устата 70 аҕаҕын гааны охсор. Ити улахан күөттэн Победа быһыта барыта күнү соҕотоҕун охсон бүтэрэр. Улахан күөттэн маҕан. Мин өрөспүүбүлүкэ күтүр чемпион буолбут. Ол силиэдэстибэтэ баар. Түлөн биэс, түлөн түөрт сыллардаахха. Ити уже алтуон тахыбыт киһи. Алтуончалаах киһи ону оттуур. Биир тото хаамар биир гааны көнө охсубаппыт. Оннук улахан охсооччу киһи этэ. Күүстээх уохтаах эдэригэр кыанар киһи. Ото аҕабыт ол кырдьаҕас биһини оҕолонноо дии. Инньэ улахан убайбыттын аҕа курдук Ой, институкка сылдьан, үөрэнэ сылдьан наар кэһиилээх кэлэр таҥас сабаҕалар. Аа, маны биһиэхэ тенниска диэн Томпоҕо иһитэн туох аҕалла? Футболка наһаатахха. Аа, маны биһиэхэ лобзик аҕалла. Фотоаппарат аҕалла, онтон биир сыллаах симиэнэ диэн. Онтон мин дьэ хааска түһэ үөрэммитим. Школьная выставка картинынан хартина аҕалла улахан баҕайы. Репиннээх, Сурикоптаах, Васнецовтаах хартыналар барытын да баайдыт. Ону көрөбүт, бырааппына. Ону то Намҥа үөрэнэрбэр эмиэ көмөлөһөн ыйаа 30 соккуойу ыытар этэ. Ийэм аҕам оччолорго пенсия диэн суох буолла былыр. Тугу ыытыахтарай убайым харчы ыытар. Но дьиэбинэ 65 сылларга Томпо үлэһитэ дьонугар биһиэхэ 30 соккуойу ыытар ыйга. Хамнаһытта. Дьэ кэллэ үөрүү буолар. Аҕабыт хаһаайыстыбаны кунтутан баран маҕаһыҥҥа тиийэн туран тобох маҕаһыҥҥа Титийэ мас арыыта ылар, хаахы ылар, табах ылар, оннук кыра бурдук ылар. Оччолорго ас-таҥас кэмчи буолла былыр. Хаҥарды олох һэтигэнтэ хайдан үчүгэй буолан алтын сыларга буолан эрэр кэмэ. Тоҕо наһаа бээ кэпсиэххэ былыргы олоҕу били ону ким да билбэт. Сэттэ уон ааттынааҕы 76 такаһыллааҕына. Айылҕа сокуона кырдьаҕастар көҕүрээн иһэбит, иһэллэр. Онуоттан кини киһи быһыытынан убай учуутал быһыытынан адаҕа ыраас, сырдык суобас, хаһан да кытта иистибэт, баайсыбат, саҥарбыт да буолта ону истэн кэбиһэр. Оннук майгылаах киһи этэ, аахса айыы сатаабат. Улахан учуутал кини дьиҥинэн. Мээнэ киһитийдик буолбат. Ол бу саха ыччата саха оҕото төрөөбүт тылы баһылыырыгар, төрөөбүт түөлбэтин оҕолоро дьонноро бу аныгы олоххо сүүрдүү олороллоругар төрөөбүт тыл сүмэтин иҥэрэ сатаан, ону иҥэрэн суруйааччылар ньурба атаҕастылар, ааны журналистар, тыл үөрэхтээхтэрэ учууталлар буолунайдар ону мин сороҕун билэбин Онон убайым барахан мен кинини бу бүтэһик күнүөр дылы көрбүт истибэт киһи санаатахпына даҕай кытаанах анаалаах ыалдьа даһатан биирдэ куһаҕана оҥоро биирдэ айыкалаабатаҕа биирдэ кини хом түспэххэ бүтэһигин бараахтаабыта. Онон онтон бу мин бииргэ төрөөбүт быраата кини бу тоҕуһуна айах ыйы киирдэххэ бараахтаата онча барытыгар махтанабын айылҕа Бэйэтэ анаан төрөппүт киһитэ буолаах диэн. Дмитрий Степановиһы кытта биһи өр кэмҥэ Чөкө орто оскуолатыгар айымньылаахтык үлэлээбиппит. Ол курдук бары бу суруйааччылар ааҕыларыгар Ойуунускай, Эллэй, Аммаччыгыйа бэрт дьарааһын ааҕыларыгар уонна библиотечнай конкурстарга үөрэнээччилэри иккиэн тэҥҥэ бэлэмнээн кытыннарарбыт уонна бу оскуолабыт иһигэр, улууспут иһигэр ыытыллар араас викториналарга Арааһынай тэрээһиннэргэ саха тыла уонна библиотекарь буоларын быһыытынан олох ыкса сибээстээхтик үлэлээбиппит. Дмитрий Степанович саха тылын уонна литературатын үөрэтиигэ бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх, дириҥ билиилээх киһи этэ, учуутал этэ. Онон буолуо кини дьоҕурдаах оҕолору сайыннарар соруктаах саха тылын уонна литературатын дириҥэтэн үөрэтиигэ дириҥэтэн үөрэтиигэ анал программа суруйан икки кылааһы үөрэппитэ. Онтон мин билигин эһиэхэ билиһиннэриэм 1989 сыллааҕы сыллаахха киниэхэ үөрэммит оҕолор ахсыс кылаастары. Дьэ бу кылаастарга манна биһи оҕолорбут мин төрөппүт быһыытынан манна биһи оҕолорбут дьэ икки кылааска арахсаннар 12 оҕолоох кылаас тэриллибитэ. Дириҥэтэр үөрэтэр кылаас. Манна кылаас салайааччытынан саҥа кэлбит учуутал Ноговицына Марфа Петровна анаммыта уонна бастакы сылларыгар кини саха тылын саха тылыгар үөрэппитэ. Марфа Петровна билигин Танда орто оскуолатыгар Уус Алдаҥҥа айымньылаахтык эмиэ үлэлии сылдьар. Бу оҕолортон 12 оҕотон тохсус кылааһы бүтэрэн баран түөрт оҕо аны оттонон үөрэх ыланнар үөрэнэ барбыттара, онон кылаастарыгар ахсыа буолан хаалбыттара. Уон биирис кылааһы бүтэрэллэригэр кылаас салайааччытынан Эмма Касаповна Кашкина үлэлээбитэ. Бу оҕолор ахсыс уон биириһи бүтэрэн бараннар, бу кылаастан үс оҕо саха тылын уонна литературатын үөрэтэр баҕалаах, салгыы үөрэтэр баҕалаах Саха государственнай университетыгар ситиилээх туттаран киирбиттэрэ. Бу оҕолор оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэригэр дириҥэтэр оскуола баара биллибитэ, бары ыытыллар тэрээһиннэргэ барытыгар үрдээн активнайдык кыттыбыттара уонна элбэх ситиһиини оскуолаларыгар аҕалбыттара. Бу оҕолортон бу үрдүк үөрэххэ саха тылыгар үөрэнэр баҕалаах киирбит оҕолор Борисов Проня, Федосеев Рома уонна Филатов Коля үөрэхтэрин сүрдээх үчүгэйдик биэс сылы быһа үөрэнэн бүтэрэн, бу анаммыт оскуолаларыгар, холобура, Борисов Прокопий Васильевич билигин Таатта гимназиятыгар Оскуоланы үөрэҕин бүтэриэҕиттэн наар биир оскуолаҕа үлэлээн, үлэлии сылдьар, үрдээх идиэлээхтик, үрдүк категориялаах учуутал уонна бу биһиги Пронябыт үөрэх Саха сирин үөрэҕин министерствотын грамотатынан Российскай Федерация, Саха Республикатын профсоюзтар рескомнарын грамоталарынан наҕараадаламмыта. Профком председателэ. Профком председателэ бу үрдээх билин сүүрбэттэн тахса сыл бу биир оскуолаҕа үлэлии Роман Федосеев 1999 сылга сылтан Уус Алдан улууһун Танда орто оскуолатыгар бэйэтин идэтинэн үлэлии сылдьар. Кини бастаан саха тылын уонна литературатын учууталынан үлэлээбитэ хаста сыл, ол кэнниттэн переподготовка баран, иккис үрдүк үөрэҕин физкультура уонна обуж учууталын үөрэҕин бүтэрэн, билигин ол идэтинэн үлэлиир. Кини Саха Республикатын физическэй культура уонна спортка туйгуна, Байаҕантай нэһилиэгин гражданскай сэрии геройа Гаврил Васильевич Егоров бэлиэтин хаһаайына. Николай Филатов Таатта редакциятыгар эмиэ олох үөрэҕин бүтэриэҕиттэн үлэлээбитэ, кини РФА журналистарын союһун чилиэнэ этэ. Онтон Ньургуяна Алексеевна Афанасьева национальнай культураны бүтэрбитэ уонна кини билигин Дьокуускай куоракка эмиэ идэтинэн үлэлии сылдьар. Анастасия Савина Боппосова билигин Ытык Күөлгэ үлэлии сылдьар. Онон Дмитрий Степанович үөрэнээччилэрин үөрэнээччилэрэ билигин ылбыт идэлэринэн үлэлииллэринэн биһиги кылаас төрөппүттэрэ биһи киэн туттабыт. Кини биһи оҕолорбутугар сүрдээх дириҥ билиини иҥэрэн, бу биир кылаастан биэс оҕо саха тылын учуутала буолбута даҕаны туоһулуур. Дмитрий Степанович наар улуустаҕа да көрүстэххэ, ханна да көрүстэххэ кини бу үөрэнээччилэри ханна сылдьалларын, хайдах үөрэнэ сылдьалларын, тугу ыарырҕаталларын барытын ыйыталаһар этэ. Ол курдук бу биир үөрэнээччитэ Роман Федосеев бу курдук ахтар. Студенныы сылларбар учууталбын кытта сибээһи быспакка, өрүү мунаарар боппуруоспун ыйытар, сүбэлэтэр этим. Кини баай библиотекатын материалын элбэхтэ туһаммытым. Ытыктыыр учууталыгар кини барҕа махталын Дмитрий Степанович Чөркөөх орто оскуолатыгар өр сылларга айымньылаахтык үлэлээбитэ, бэйэтин суолун-ииһин хаалларбыта. 1980 сыллаахха Платон Алексеевич Ойуунускай төрөөбүтэ 90 сылыгар Ойуунускай аатын үйэтитэр сыаллаах Чөркөөх орто оскуолатыгар маҥнайгы Ойуунускай ааҕыылара ыытыллыбыттара. Бу ааҕыылары тэрийээччилэринэн буолбуттара Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, саха тылын уонна литературатын учуутала, оскуола завуһа Екатерина Петровна Чохордуна, саха тылын уонна литературатын учуутала, методист учуутал Жегутов Дмитрий Степанович, иитэр үлэни тэрийээччи Варламова Анна Павловна, директор, РСФСР үөрэҕириитин туйгуна Гаврил Гаврильевич Ааҕыы программалара сүрдээх киэҥ этэ. Ол курдук манна дакылаат, оҕолор дакылаат суруйуулара, реферат, бэйэ айымньыта, хоһоон ааҕыыта, суруйааччы айымньыларынан театрализованнай дьүһүйүүлэр, сыаҥка, уруһуй, оҥоһук конкурстара киирбиттэрэ. Манна барыта оскуола үөрэнээччилэрэ маныгы кылаастан онус кылааска дылы 197 үөрэнээччи кыттыыны ылбыта. Маҥнайгы ааҕыылар лауреаттарынан Коля Никонов, Света Лебедева, Ира Власова, Оксана Варламова, Вера Жерготова буолбуттара. Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан оскуолаҕа маҥнайгы Ойуунускай ааҕыылара тэрээһиннээхтик ыытыллан, оҕолорго умнуллубат үтүө өйдөбүлү хаалларбыттара, саҥа саҕахтары арыйбыттара. Онтон 1986 сыллаахха оскуола үтүө холобуругар олоҕуран, аны улуустааҕы ааҕыллар тэриллэр буолбуттара. Манна тэрийээччилэринэн районо сэбиэдиссэйэ Неустроев Иван Гаврильевич, метод кабинет сэбиэдиссэйэ, РСПСР үтүөлээх учуутала, СССР народнай депутата, биһиги оскуолабыт выпускнига, учуутала Белина Анна Васильевна буолбуттара. Бу ыһыах курдук ыытыллыбыт улахан литературнай бырааһынньыкка улуус бары 14 оскуолалара, ыҥырыылаах элбэх ыалдьыттар, суруйааччылар, артыыстар кыттыыны ылбыттара. Суруйааччы кыргыттара Саргылаана Платоновна, Сардаана Платоновна эмиэ күндү ыалдьыттарынан буолбуттара. Казахстантан поэтесса Турсунай Разбаева кыттыбыта. Киниэхэ бу беседка туппуттара, билигин эмиэ бу норуоттар доҕордоһууларын бэлиэтин быһыытынан Ойуунускай уһаайбатыгар турар. Ааҕылар программаларыгар салгыы эбии туналыйар ньуурдаах Туйаарыма Куо, Үрүҥ Уолан уонна фольклор көрүҥнэринэн конкурстар киирэн биэрбиттэрэ. Онтон 1990 сыллаахха бу Ойуунускай төрөөбүтэ 100 сылыгар анаан аны республикатааҕы ааҕыылар ыытыллар буолбуттара. Бу ааҕыылар барыта аны республика балаһыанньатынан ыытыллыбыттара. Манна отуттан тахса улуус үөрэнээччилэрэ кэлэннэр поэт уһаайбатыгар мустан умнуллубат литературнай бырааһынньыкка кыттыбыттара. Ыһыах курдук эмиэ ыытыллыбыта. Оҕолор палаточнай городогунан түһэннэр, манна сүрдээх үчүгэй тэрээһин буолан ааспыта. Ону саҥа ааттар ааттаммыттара, талааннар арыллыбыттара. Ол курдук биһиги оскуолабыт үһүс кылааһын үөрэнээччитэ Мира Санырова Бу ааҕыыларга Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхоттон быһа тардыыны сүрдээх үчүгэйдик толорон дьон кэрэхсэбилин ылбыта уонна республикатааҕы ааҕыыларга лауреат аатын ылан Францияҕа Париж куоракка Ойуунускай төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах ЮНЕСКО тэрээһинигэр кыттар чиэскэ тиксибитэ. Бу үһүс кылаас үөрэнээччитэ. Так, аны ити кэнниттэн 2008 сыллаахха эмиэ саҥа сүүрээннэри киллэрии буолбута, саҥа үлэ саҥа көрүҥүн көрдөөһүн. Ол онно эмиэ биһиги оскуолабыт учуутала, саха тылын учуутала Аграфена Ивановна Аржакова көҕүлээһининэн, кини тэрийиитинэн Ойуунускай 115 сылын көрсө оскуола иһинэн уолаттарга аналлаах бастакы Былатыан ааҕыылара ыытыллыбыттара. Онно барыта 12 уол кыттыыны ылан, бэйэлэрэ дакылааттарынан сүрдээх үчүгэйдик, ситиһиилээхтик кыттыбыттара. Бу уол оҕону чинчийэр үлэҕэ тардыыга, араас таһымнаах ааҕыыларга кытыннарыыга улахан суолталаахтара. Ити Мира Самырованы бу улахан. ааҕыыларга бэлэмнээбитэ кини учуутала Аграфена Ивановна Аржакова. Онтон 2009 сыллаахха эмиэ бу Ойуунускай төрөөбүтэ 116 сылынан аны Былатыан ааҕыылара улууска ыытыллыбыттара. Бу ааҕыылары тэрийээччилэринэн эмиэ оскуола саха тылын учууталлара, төрүт культура учууталлара Слепцова Евдокия Павловна, Бубякин Сергей Евгеньевич, Яковлева Матрена Петровна уонна Никулина Мавра Дмитриевна буолбуттара. Так, Ойуунускай ааҕыылара оҕолор төрөөбүт дойдуларыгар, саха тылыгар тапталы иҥэринэллэригэр, айар, толкуйдуур, кэпсиир дьоҕурдарын сайыннаралларыгар улахан суолталаахтар. Биһиги убаастыыр учууталбыт, коллегабыт, наставникпыт Дмитрий Степанович аата мэлдьи ааттана туруоҕа. Бүттэ. Ити инники ахтан аарбыттарын курдук Дмитрий Степанович сүрдээх элбэх биллэр үөрэнээччилэрдээх. Кини бу үөрэнээччилэрин кытта сибээһин быспат, куруук кинилэр тустарынан истэ-билэ, кэллэхтэринэ көрсө олорооччу. Ол курдук кини биллэр үөрэнээччилэриттэн ааттыахха сөп. Российскай Федерация үтүөлээх артыыһа, СССР Российскай Федерация государственнай премиятын лауреата Ефим Степанов, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Петр Баснаев, культура колледжын преподавателя, артыыска Мария Боппойонова, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Российскай Федерация суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Елена Слепцова-Куорсуннаах, Таатта улууһун урукку культура управлениетыгар начальниктаабыт, поэт, ырыаһыт, билигин Олоҥхо театрын дириэктэрэ Виталий Власов, Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан государственнай бириэмийэ лауреата, биллиилээх суруйааччы Егор Неймохов, Саха государственнай университетын профессора, саха филологиятын преподавателя Иван Петрович Винокуров, биллиилээх худуоһунньук Михаил Старостин, Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Егор Старостин Хайаҕантай, Бичик кинигэ кыһатын редактора Анатолий Павлов, Бу кэлиҥҥи кэмҥэ кини үөрэнээччилэриттэн Ирина Колодезникова Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, киниэхэ үөрэммит Геннадий Петрович Решетников эмиэ айар-суруйар дьоҕурдаах, Араҥас сулус түмсүү кыттыылааҕа. Ону кытта Саввин Алексей Петрович бу Чөркөөх орто оскуолатын дириэктэрэ, эмиэ суруйар талааннаах Араҥас сулус чилиэнин курдук үгүс элбэх үөрэнээччилэрдээх. Кинилэри кытта дии эппитим курдук Дмитрий Степанович Хара бу баарын тухары олох сибээстэһэ турар этэ. 1983 сыллаах этии эппиттэрин курдук Ойуунускай ааҕыылара саҕаламмыттара. Биһиги манна Ойуунускай ааҕыыларын лауреата буолбутум мин 1986 сыллаахха. Мин оччолорго номнуо оскуоланы бүтэрбит, 1983 сыллаахха оскуоланы бүтэрбит кыыһы бу Иннокентий Степанович уонна Дмитрий Степанович умнубаккалар ити лауреат оҥорбуттарыгар мин үрдээҕин махтанабыт уонна маннык лауреат буолбуппун олох кэнники билбитим. Кини бу саха тылыгар дириҥник хорутан үлэлиир этэ дииллэрин курдук мин киниэхэ үөрэммит буоламмын кини хайдах үөрэтэрин, хас биирдии үөрэнээччигэ хайдах сыһыаннаһарын билбитим. Кини Таммахтар диэн куруһуогар утумнаахтык дьарыктаммытым. Уруок кэмигэр ирдэбиллэрин барытын толорор буоламмын бу бэһис-төрдүс кылаастан киниэхэ үөрэниэхпиттэн бу саха тылыгар наар биэс сыананан үөрэнэн итинник саха тылыгар биэс сыананан үөрэннэ диэн бэлиэлээх оскуолабын түмүктээбитим. Ол эмиэ кини улахан сүҥкэн кылаата дии саныыбын. Уонна оттон саха тылыгар кыра даҕаны талааннаах оҕо итинник ити эппиттэрин курдук олоҕун тухары чаҕылыйан таххар сүүрээнин Дмитрий Степанович таба тайанан. Куруһуоктарынан, уруоктарынан оҕону төгүрүччү эрчийэн кини талаана тахсарыгар сүҥкэннээхэй үлэни ыытарын мин бэйэбинэн билэбин. Учуутал үөрэнээччилэринэн үйэтийэр диэн ити бэргэн этии Дмитрий Степановичка ыкса сибээстээх, кини туһунан этиллэр курдук. Мин бу олоҕум тиһэх күннэригэр дылы социальнай үлэһит буоламмын Чөркөөххө үлэлиир кэмнэрбэр кинини кытта ыкса сибээстээхтик сылдьыбытым. Сүрдээх бу киһи быһыытынан сэмэй, хаһан даҕаны куһаҕаны кэпсээбэт, наар дьон үтүөтүн, урут хайдах үлэлээбитин, үөрэнээччилэрэ туох ситиһиилээхтэрин өйдүүрүн уонна даататыгар тиийэ өйдүүрүн мин наһаа олус дьиктиргиир уонна сөҕөр этим. Уонна хас биирдии бу Чөркөөххө кэнники сылларга ыытыллар бары тэрээһиннэргэ олох актыыбынайдык кытта олорбута, ыҥырыы тутан сүрдээҕин үөрэр-көтөр, тэрээһин кэнниттэн кэлэн хайдах тэрээһин ааспытын үөрэн-көтөн кэпсиир этэ. Онон биһиги тапталлаах учууталбыт Дмитрий Степанович биһи сүрэхпитигэр хаһан даҕаны умнуллубат сулус буолан сылдьыаҕа диэммит эрэннэрэбит, кини туһунан үтүө санаа хаһан даҕаны өлбөөдүйүө суоҕа. Сүдү киһибит саха тылын сүмэтин ыччаттарга тиэрдибит дириҥ билиилээх, дириҥ культуралаах биһиги бастыҥ доҕорбут, учууталбыт, наставникпыт Дмитрий Степанович Жегусов олоҕун суола үрдээх киэҥ уонна сырдык, арылхай дии саныыбын. Кини миигинниин алтыспыппыт диэн тыһыынча 972 сыллаахтан Чөркөөх оскуолатыгар иккиэн тэҥҥэ үлэлии, кини саха тылын литературатын учууталынан, мин булана библиотека сэбиэдиссэйинэн үлэлии киирбиппит. Онтон ыла биһиги алтыһыыбыт саҕаламмыта. Кини туох баар ыытар мероприятиеларбар, суруйааччылар үбүлүөйдээх сылларыгар, кинигэ нэдиэлэтигэр барытыгар тэрээһиннэрбитигэр үрдээх үчүгэйдик сүмэ-ама буолан күүс-көмө буолар этэ. Дмитрий Степанович бу кини учуутал эрэ буолбакка, кини бу программаҕа хаайыллан хаалбакка оҕолорго сүрдээх дириҥ биэриини биэрэн тулалыыр эйгэни кытта тэҥҥэ хаамтаран оҕолору айар үлэҕэ сүрдээҕин тардыбыта. Бу Таммахтар диэн куруһуогу тэрийэн манна үөрэнээччилэр сүрдээх үчүгэйдик хоһоон ыйыытыгар бэйэлэрин талааннарын, дьоҕурдарын таһаарбыта биһигини сүрдээҕин үөрдэр. Дмитрий Степанович бу олоҕун устата кини бу учууталларын эрэ буолбакка бэйэтин олоҕун, кини суруйбут айымньыларын, ыстатыйаларын, ыыппыт юбилейдаах сылларыгар ыыппыт араас сценарийдарын, үлэлэрин хамнастаммытын түмэн үрдээх үчүгэй кинигэлэри таһаартаабыта. Ол курдук кини бастакы кинигэтинэн бу 92 сыллаахха Ойуунускайдыын көрсүһүү диэн бу манна була кини оҕолорун бу үөрэнээччилэрин хоһооннорун үрдээх үчүгэй түмүгүрүбүтэ манна бу кини быраата Иннокентий Степанович үтүөлээх учуутал эмиэ манна үрдээх үчүгэйдик уруһуйдаан киэргэтэн турардаах уонна кыракый Кыра саастаах оҕолорго бу өс хоһооннорун таабырыннара эмиэ анаан таһаарбыта. Ити кини бастакы бу Екатерина Петровна Чехордуна түмэн оҥорбут хоһооннорун кинигэтиттэн арааһата мин саныахпар манна эмиэ киниэхэ саҕаллыбыта буолуо. Бу үлэтин-хамнаһын, үөрэх-иитии үлэтин, үлэлээбит уопутун тарҕатарга диэн оннук өй-санаа киниэхэ киирбит буолуохтаах. Дьэ интэн иһиттэрэн эттэххэ, бу Дмитрий Степанович Биһиги классик даҕаны, саха билиилээх суруйааччыларын даҕаны үрдээх, киэҥник, дириҥник үөрэтэн, кинилэр айымньыларын үрдээх үчүгэй ымпыктык, чымпыктык уонна мындырдык ырытар этэ. Ону оҕолорго үрдээх үчүгэйдик тиэрдэрэ. Онтон кини иһиттэрэн бу отутус сыллар ааннарын сэгэттэххэ диэҥҥэ маннык кини абаҕатын туһунан дьэ бу пединституппут бастакы дириэктэрин туһунан Иван Федорович Жегусов туһунан сүрдээх үчүгдүк манна сырдатан турар уонна манна бу эмиэ суруйааччы биллиилээх суруйааччы Федор Григорьевич Винокуров Даадар туһунан эмиэ киллэрэн турар. Ону таһынан буолан ити ааҕан көрбүтүм манна 1058 9 өс хоһооннорун бэргэн этиилэри, ох тыллары киллэрбит эбит. Онно бу кини туох баар сиэри-майгыны, дьон быһыытын-таһаатын, өйүн-санаатын барытын көрдөрөр маны үрдээччи буду түмэн оҥорбута хайҕаллаах суол. Ону таһынан бу ити бастаан этэн аһарбытым курдук эмиэ айар дьоҕур олоҥхола диэн бу оҕолорун хоһооннор манна түмэн таһаарбыта киһини кэрэхсэтэр. Ону таһынан Бу ытык Чөркөөхтөн сыыс ымтыктардан диэн кини манна эмиэ бэйэлэрин ыстатыйаларын, сценарийдарын, төрдүн-ууһун сырдатар, учуутал олоҕун суола диэҥҥэ сүрдээх киэҥник манна эмиэ барытын ыстатыйаларынан, иннэллэн кини суруйбут сценарийдарынан сүрдээҕин манна сырдатан турар. Этинэн даҕатан этэн баран бу кини итинник олоҕун бу уопутун суруйан маннык хаалларыы үрдээх сэдэх көстүү дии саныыбын. Бу кини суруйбут үлэлэрэ үөрэх иитии үлэтигэр үрдээҕин туһалыахтара дии саныыбын, туһалыыллар даҕаны. Ким барыта маны туһаныан сөп, киһи туһанар үрдээх элбэх уонна кини наһаа элбэх матырыйааллаах, кини дьиэтээҕи архыыба, кини библиотеката үрдээх дириҥ ис хоһоонноох сүҥкэн улахан фондалаах дии саныыбын. Кини бу олоҕун устатын тухары тиһэх да күннэригэр тыла бу илиитин араарбакка үлэлэһэн, аны туран кини бу кинигэни эрэ уруйар буолбакка, бу хаһыакка эмиэ бэйэтэ общественный корреспондент туһунан эмиэ киэҥник биллибитэ, сүрдээх элбэх ыстатыйалары бэчээттэтэр этэ. Ону дьэ бары билэр буолуохтаахпыт, үгүстэ аахпыт буолуохтаахпыт. Уонна кини бу хоһоону мин сүрдээх аҕыйахта суруйар этим диир. Кини ити үксүн суруйааччыларга анаан аҕыйахта буолар эмиэ хоһооннору суруйар этэ. Ону кини поэзия түһүнэн туһунан маннык эппит эбит. Поэзия диэн бу сүдү дьыала диэн Маннык дьыала оҥорорго саланар холонор киһи улахан быһаарыныылаах уонна дириҥ санаалаах буолуохтаах диэн этэр эбит. Онон сиэттэрэн бу кини ити этиитинэн даҕаны ити оҕолор үрдээх сирдик дириҥник үөрэппит буолуохтаах дии саныыбын. Онно бу эрдэ турбут сэһэнэ Хойут кэлбит хоһооно диэн бу Ойуунускай 125 сылыгар анабыл хоһооннор хомуурунньуктара тахсан турар. Онно кини биир хоһооно киирэн турар Ойуунускайга диэн. Онтон быһа тардан ааҕан иһиттэриэхпин баҕарабын. Убайбыт Былатыан, эн төлөн сүрэҕиҥ, уотунан умайа кытыастан, саха ырыа куттаах тылын сахалыы сахпытын илбистээн уонна бу курдук кини түмүктүүр. Саха талыы дьүөрэ тылын олоҥхоҕо үөрдүһүннэрбит, аар-саарга аатырбыт Ойуунускай убайбыт уруй-айхал этэбит. Ити курдук кини саха суруйааччыларын, кылаассык суруйааччыларын, биллиилээх суруйааччылары бары үрдүктүк сыаналыыр уонна кинилэргэ бэйэтэ эмиэ сүгүрүйэр биир сүдү киһинэн буолар. Онон сити үрдүк кылгастык кэпсээн тураммын, түмүктээн эттэххэ, Дмитрий Степанович киһи уонна учуутал быһыытынан Олоҕун суола биир киһи нөҥүө ааспыт история хас даҕаны кэрдиис кэмин чахчылаах көстүүтэ дии саныыбын. Мин бу сүдү суолталаах Дмитрий Степанович Жегусов оскуолаҕа кэлэн бараммын эрэ билим диэбэппин, той итэххэ бэйэм эрдэ Бу Таатта хаһыакка үлэлии дьоммун көрөр эбиппин, кинини алтыспыт эбиппин, кини бу ити этэн аһарбыттарын курдук элбэх ахтыылара, элбэх хоруйуулара тахсар этэ. Онтон киһи биир эдэр киһи буоларын быһыытынан оннунаар бэчээттээммит, кини суруйбутун бэйэбитигэр иҥэрэн, уопсайынан кычыктааны чөркөөхтөр, уопсайынан улуус киэн туттуон киһитэ буоларын оччолортон хайдара киһи эрэйэр этэ. Онно да бу оскуола директора буолан олороммут биһиги эдэр ыччат это киниэхэ үөрэммэтэх дьон буоларбыт, дьоһоро-хорохторбут. Ол гынан баран кини үтүөтэ, кини үтүөтэ, кини кыдьыктаана оҕоҕо сыһыана үчүгэйин өйдөөннөр бу биһиги эдэр коллегаларбыт, саха тылын учууталлара, библиотекардарбыт, оҕо хамсааһынын салайааччыта олус үчүгэй тэрээһиннэри тэрийэн эрэллэр. Ол курдук оттон биир бастакы уонна бастыҥ киһибитигэр кини оҕолор талааннарын таба таайан, кини хоһооннорун кинигэҕэ таһааран бэчээттиирин оттон билбиппит. Биир бастакы ыһыл бу сорукпут диэн биһи оҕолору кытта үлэлэһэр дьоннор биһи оскуолаҕа баар ыччаттарбыт талааннарын Кини хаалаабыт тугун өссө халхаан биэриэххэйиҥ диэн бу төрөөбүтэ тоҕуон сылыгар аналлаах тэрээһиҥҥэ биир бастыҥ туохпутунан буолуохтаах. күрэхпитинэн буолуохтаах. Ол курдук оскуола оҕолоругар учуутал уобараһын арыйарга хоһоон биллэрбиппит. Биллэриэхтээхпит туох быһыытынан, балаһыанньа быһыытынан. Уоннаттан киниэхэ үөрэммит, кыдьык даҕаны бу элбэхтэ этилиннэ, киниэхэ махталлаах наһаа элбэх устудьуоннар, наһаа элбэх бу специалист буолбут дьоннор махтаналларын кинилэр эмиэ андас ахтынан эрэ буолбакка хоһоон курдук айдына диэммит Чөркөөх олохтоохторугар холобура бу чопчу кинини сирэйдээн туран хоһоон ыйыытыгар эмиэ күрэх курдук ыытыллыахтаах. Онно ити кини тоҕо халхаабытын диибит, то диэтэххэ кини бу үчүгэй хоһооннору баттан бастатан туран Таатта хаһыакка хаһыатыгар ыытыахтаахпыт, онно ити кэпсэтии бара турар. Онно ити хоһооннору түмэммит, ити үчүгэй баайы сборник курдук эмиэ оҥоруохпут. Онно бу оскуолабыт үбүлүөйүгэр таһаарыахпыт диэммит бэйэм баҕа Ону таһынан бу эдэр коллегалар бэйэлэрэ эмиэ кылаас чаастарын ыытыыга, ону таһынан кини туһунан олохторун, кини туһунан олоҕун көрдөрөр быыстапканы тэрийии буолуохтаах. Ол эмиэ улахан сүдү болҕомтобутун уура олоробут. Биир улахан көрдөһүүлээх этибит. Кини кини дьиэтэ кырдьык даҕаны бэйэтэ олох музейнай экспонат курдук үчүгэй, элбэх баай фондалаах уһаайба диэн ити кэпсииллэр. Биһиги ону ити истэммит бу түгэнинэн туһанан бииргэ төрөөбүттэриттэн ыйыталаһыахпытын баҕарабыт. Кини холобура кини малларыттан бу оскуола иһигэр быыстапканы туруоруоххайын дуу диэммит өттө көрдөһүүлээтибит. Биһиги да биллэн турар бастатан туран оскуола үлэһиттэринэн бу киниэхэ үөрэммит, кини кини биэрбит сүбэтин-аматын ылыммыт дьоннорун ыйыттарыахпыт дии санаабыккынан баран наһаа үчүгэй түгэн түбэстэ. Онтон араата биһиги оҕолор уонна бу биһиги атын иттэн да кэлбит уонна эдэр чаттарга даҕаны туһалаах буолуо диэммит биһиги киһибит тугунан тыынан, тугунан кидьигэ тэгэ боростуйга эттэххэ тугунан туһанан да олорбутун көрдөхпүнэ биһиэхэ барытыгар холобур буолуо диэммит. Итинник гынан тураммыт оскуола коллектива итиннэ барытыгар ылсан үлэһиэхтээх уонна биһи бастыҥ учууталбыт Дмитрий Степанович Жегусов аатын ааттатарга күүскэ үлэлэһиэхтээхпит уонна үлэлэһиэхпит даҕаны. Ити курдук бииргэ үлэлээн ааспыт уонна үөрэппит оҕолорун ахтыыларынан бүгүн биһи Дмитрий Степанович туһунан истин иһирэх ахтыылары иһиттибит. Дмитрий Степанович общественнай үлэтин киһи тоһоҕолоон этиэн баҕарар. Ол курдук манна оскуолаҕа ыытыллар туох баар үлэҕэ барытыгар кини көҕүлээччи, уонна тэрийээччи, сүбэлээччи буолар этэ. Холобура, мин завуһум таһынан аны Хетта ыал оскуола профкомун председателинэн үлэлээбитим. Онно бары тэрээһиннэргэ биир бастакынан сүбэлэтээччим Дмитрий Степанович буолааччы. Кини холобура ити биллэр-көстөр дьоннор нэдиэлэлэрин ыытыыга, ол түмүгүнэн оскуола коллективыгар даҕаны, оҕолорго даҕаны тэрээһиҥҥэ элбэх көмөнү оҥорор этэ. Оны кини общественнай үлэтинэн киниэхэ өссө биһиги Знание общества чилиэнин быһыытынан элбэх дакылааттары аахтарар этибит. Нэһилиэккэ кини ити кыһыл дааталарга элбэх дакылааттары аахпыта, биллэр-көстөр кэмнэргэ эмиэ кинитэ суох сценарий уһуйтарбакка фестиваль буоллун, ыһыахтар буоллун иһин биир кини сценарий ааспаттар этэ, элбэх тэрээһиннэри ыытар этэ. Оннуттан общественник буолан, биллэр-көстөр үлэтинэн кини сэбиэттээбитэ буолар. Октябрьскай нэһилиэк сэбиэтинэн үлэлээбитэ, онно элбэх киһини кытта алтыһан, бу нэһилиэк иһигэр ыытыллар үлэни барытын баһылаан-көһүлээн ыыппыта. Итинник этэн туран биһиги бу дьэ Ытыктыыр киһибитин Дмитрий Степановиһы Утум түмсүү дойду сурахтаах алаас ааттаах диэн бырайыагын чэрчитинэн Үтүө ааттар диэн бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт уонна бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэн бу бары кыттыбыт, ахтыы оҥорбут табаарыстарбытыгар, дьоннорбутугар, оскуолабыт урукку выпускниктарыгар махталбытын биллэрэбит уонна оттон Платон Алексеевич Ойуунскай аатын сүгэр Чөркөөх орто оскуолатын кытта Утум түмсүү бииргэ үлэлэһэр.